micro? Oui. Ouais, ok, baissez la main. Qui pense que Rémi n'a pas besoin de micro? Ah non, vous faites chier là. Bon, allez, on va lui donner un micro là. Ah, du coup aussi. Bien sûr, tiens. Un, deux, ça va comme ça, vous m'entendez bien? Je vais lire deux poèmes de mon ouvrage Le chaman et son ombre, intitulé Le chaman et son ombre. Successivement, cri et poème simple, simple poème. Cri. Les cris, ils résonnent sous la voûte céleste. Non, ne coupez pas ces fleurs. Laissez-moi les parcourir depuis les racines jusqu'aux pétales éclos. L'abeille me piquera et mon cri fera pâlir l'automne qui se pavane en ses rougeurs insolentes. Les cris, comment dire autrement que l'on aime, sinon les gestes, sinon les découvertes réciproques des émotions. Les cris, l'innocence torturée aux quatre points cardinaux, un combat de croix à épines et de croix gammées. Sur le grand jeu d'échecs, le maître alchimiste et mathématicien ne tremble pas sous la cape noire. Il résiste en ses calculs froids et opaques, mais il sait qu'une intelligence dévêtue, végétale, animale, tendre, mais implacable, lui tient désormais tête. Son cri nouveau l'inquiète. Les cris, les regards de ceux qui font le monde se sont penchés sur mes cris véhéments. Ils ont fait semblant de ne rien avoir entendu. Les cris, ils forment des grilles dont j'assume l'ascension, et des plus hauts sommets, assis, contemplatifs, ténébreux, enjoués, des cimes, je crie. Attention, les heures du bonheur, les heures du malheur. Attention, terriens qui tirez à la courte paille. Je regardais fuir une route, j'avais des horizons plein les mains. Là où je fixais des portes, j'avais une poignée à la gorge. Heureusement, il y a les jardins fleuris dont je détiens les secrets, et que jamais la barbarie et ses sectes, inquisiteurs incognito, ne parviendront à m'extraire, malgré leurs ardeurs de prédateurs avisés. Les cris, le soleil les entend. Le soleil entend mes cris, l'ardeur de ses rayons l'atteste, et mes cris lui rendent honneur et grâce devant l'éternelle nature. Il est vrai, nuages et pluies sont des dissimulations momentanées. Tout naît et meurt, tout meurt et naît. Le monde est un déguisement épisodique. Les cris. Et maintenant, après cris, je vais vous lire poème simple, simple poème. C'est plus doux, plus coloré. Poème simple, simple poème. Les mots gouttes d'eau qui parlent d'amour. Mort des théories. Le soleil, reflété par la mer, à la cime d'une vague où vogue l'âme. Un mot cristal pour amoindrir la lourdeur des ambiguïtés. La respiration des sources et des pierres, partout le cœur inscrit son signe fluorescent. L'être fixant l'être par-delà son brouillard imagé. La marche lente vers l'aurore argentée. Les créatures rassemblées autour du feu. Le simple non pensé, le simple déjà pensé. Les forces accumulées dans les mains entr'ouvertes, la symphonie des couleurs et des sons, et les songes qui s'épanchent sur les rives de l'esprit, conçus pour la clarté des racines de l'éternelle durée. La chaleur comme un vêtement d'iris et de rose, l'orchidée du sourire, au centre de laquelle gravite l'essence,
les formes innominées et dépouillées jaillissent enfin de la lumière et de l'immaculé face au regard qu'un éclat d'œil de tigre libère. Tout simplement, simplement tout.